Hola, ni sabía que estaba grabando aún. Aquí estamos en Hot Burgers, un juego donde se hacen hamburguesas y donde te va a ir el internet de la NASA. Yo tengo un pase que no sé para qué es. Bueno, es un pase de un sombrero que hace levitar todo. Si quiero levitar a este güey, lo hago levitar. Si quiero hacer levitar a este güey, también lo hago levitar. Olvídalo. Necesito levitar un ¡Ah! No sé hablar. Mira, esto se abre aquí. Me gusta porque a mí no. Bueno, le estoy poniendo un poco de humor porque cortes comerciales. Bueno, aquí tenemos un pan directo del infierno. ¿Y quién me robó el qué pantufla me robó? ¿Qué fuiste? ¿Qué fuiste? No hablemos del caso. No. Ay, qué bueno. Bueno, mira, tengo que girar y poner el plan. Tengo que poner el pan ahí. Y todo tranquilation. Me arruinaron la hamburguesa. El que me arruine la hamburguesa lo voy a tirar donde tirar la otra. Bueno, mira, esto lo tengo que poner aquí. Y con esto aquí tengo que esperar que se cocine. Entonces por mientras voy a ir a buscar un pan. Mira, un pan. Un cerdo. Mira, ya se hizo. Es que le agrega algo. ¡Buen trabajo! Bueno, aquí como no tenemos pan, tenemos que ir a buscar aquí. No hay presupuesto. Bueno, esto es un juego que realmente a mí me gusta mucho. Yo tengo que ir a... Oye, una hamburguesa. Oye, pasa para acá mi hamburguesa. Mi hamburguesa. ¿En serio me diste $4? Te voy a matar. Bueno, mira, esto se pone aquí. Cuando tú haces esto, se te paga. Y tú puedes hacer esto. Puedes botar la basura. Te dan un peso. Aquí un billete, como si fuera tu país. Un peso, un billete, no sé. Yo soy un tutor que solo está disponible para la plata. Si alguien de otro país me entiende, soy un suscriptor. Bueno, mira. Aquí lo puedes botar, pero ya concentrémonos en el coso real. O sea, ¿qué se hace en estos juegos? Abrir estas cosas. Hay que hacer una hamburguesa. ¿Pueden comprar pan? Mira, pan. Este juego, mi favorito. Mi favorito es un juego que se lo voy a mostrar en otro video, que va a estar después de este. Así que mira. ¡Fua!
rápido que mis memes. Dejen en los comentarios. Voy a escuchar si quieren que haga una serie de mi canal. De algún juego, de alguna cosa. O de... Ustedes ya saben. Es que no... Juan Miguel. Ya sé que no se llama así, pero lo voy a llamar... Te voy a matar, Juan Miguel. Vete. No vuelvas. Bueno, aquí ya tengo una hamburguesa. Tengo el queso, que no lo había echado. No le eché nada a una hamburguesa. Aquí tengo queso que no le eché. No se nota que no le eché. Sí, no le eché. Sí, aún no le he hecho. La hamburguesa no se está cocinando, pero a nadie le importa. Si pongo una hamburguesa quemada. Ayúdenme, no sé qué estoy haciendo. Bueno, vamos a coger nuestra hamburguesa. Vamos a poner arriba del fuego que se está quemando. ¿Sabían que el fuego quema y el agua moja? Lifehack que no te sirven de nada. Pero igual pasa para que comer. Tiene un queso en la cara. ¿Qué onda? Tiene un queso en la cara. ¿Me vas a pagar? No. ¿Cómo que no me vas a pagar? ¿Cómo que no me vas a pagar? Si no me pagas te mato. Págame. Pasa acá. No, pues, no. Me reí porque pensé en algo. No. No. Me estoy riendo porque sí. Cuando se tiró el güey, me dieron me pagaron. Estire. Eso suena muy crudo, pero es la realidad. Mira. Este va a ser un video un poquito largo. Aquí ya tengo papel. Estoy más acostumbrado a tirar la basura. ¿Y por qué? Porque ahora mismo mi canal es una basura. Yo no dije nada. Bueno, ¿qué les parece este juego? Si quieren, les digo que se llama Pot Burgers. Si quieren añadir la video... Ah, perdón, es que no sé hablar. Sí, mátalo. Desapareció. Le voy a echar un poco de mayo. Si en tu país se dice de otra manera, no me importa. No, en serio. Sí. Ah, no mames, esto no es mayo. Es una casa. Pero es que me gusta tanto la mayo que ya no sé lo que pensar. Bueno, mira. ¿Qué es un video de esto? No me importa. No. Mi mamá es una rata, la voy a matar. Bueno. ¿De qué? Después voy a hacer otro video. Mayo. Mostaza. Oh my god. Se supone que es esto. Ah. No, mira.
te salvo. Realmente yo la maté ahora y no quiero después les voy a mostrar cosas de este juego. No sé por qué se de arriba, entonces algún día explíquenme. Si alguien sabe. He perdido a Chips. A Chipsy. No sé cómo se dice. Ah, he perdido a Chipsito. No, Chipsito. Le vamos a hacer una muerte de honor. Literalmente Piggy maestro. Ese juego ya pasó de moda. No. Bueno, como sea, si quieren ganar mucho dinero en este juego tienen que hacer eso mismo. Vamos a jugar un poquito más. Les voy a explicar cosas de este juego. Este juego es simple, solo que es difícil aprender las mecánicas porque tienes que agarrar las cosas de una casa con un doble clic, o si no, con un solo clic no funciona. Bueno, espero que este video les haya gustado y me voy despidiendo. Y mi planeta me necesita. Ah, no, no. Esperen. Ahora sí. Chao, mi planeta me necesita.